Technical Vocational Education. And awards in work immersion. Garcia Angeli Itsul. Nak, mag-graduate na gid ka og grade 12, so proud gid mi ni papa nimo. Ug wala gid ko nakapugong dinha sa ako mga luha ug nakahilak gid ko ug maayo tungod sa kalipay nako nakagraduate na gid ka og grade 12 nak. So daghan salamat gid sa Ginoo na gigabayan ka sa imong pagpaningkamot ug pag-eskwela ug padayon lang gyud nak sa imong pag-eskwela hantod sa pag-college ug sa pag-graduate nimo og college. So proud gid mi ni papa nimo ug salamat gid sa imo hanak.